Jotono no lamsogo chini Yakhrai Nainuk mangpili o. Tini bebakno saimano joto hayung gwnangwino chini Indigenous Day hwnwi palaijagwi tongo. Abono rwksawino tini chini Dosoroth Bhavan o hall bwskango rally kaisa chengjaknai. Oroni simi chwng rally chengjakna nai tongo. Aro norok choywi nai tongdi chwng oboni no twiwi rally khlaimani no. Haino hai lamsogo norokno chini Yakhrai Nainuk channel o. O jorao tini chwng chini takhuk khoroksano swngnai, tini ni salno rigwi je chini je lukurok je o salno palai tongmani abo tamni bagwi palaijakha tei abo bwswk nangkukmani chwng chini lukurokno bo chwng swngwi nailaianw. Puila lamsogo dara nono chini channel o, tini nono swngna muchungo o salno je chwng palai tonglaimani abo tamni bagwi palaijakha tei bwswk nangkukmani omo chini bororokni bagwi abono kisa swbai sukurwi saimano kisa sa. Tini ni sal wngkha chini o chini world no saimano chwng. Chini hayung kotorni chini je chini tamo sanai o hani bwsarok tong tongnairok bongni sal hwnwi tini salo palaijagwi tongo. Chwng obono haini bagwi chwng bono International World Indigenous Day hwnwi bini mung khojagwi joto thaiono palaijagwi tongo. Haini bagwi chwng tini no salo jotono tongtholaijak, jotono khatung khajanglaijak o salno chwng ma palaima bagwi. Hinkhe chwng o salno bisi brum brum no agini simino chwng palai phai tongo. Taklai bo haino 2023 o bo chwng haino tei waisa kaham kheno chwng jotono kaham kwrwng khe tonglaiwi no chini salno chwng palai tonglaio. Ang obono koina muchungo lukurokno chini o je sal palaimani obo chwng tabuk romdi chwng o tamo sanai kisa misa pora lekha swrwngjak. Borok simino saimano, saimano chwng to. Joto borok siya tini no sal tamoni, tamoni sal. Tabuk romdi chini kami amchairogo baksa baksa chini agini je okra chakra tongnai rok baksa saimaya tongo. Baksa saimano. Haini bagwi chwng bono tamo khai nangnai. Chwng je chwng khaya kaisa samung khaya diba chwng bisi bum brum romdi bisi kwtal phaikha hinkhe bisi kwtal palaima hai. Borokno kaisa bokhorogo tong tongo mindset wng tongo. Obo hai kheno tini no salno bo chwng kaisa borokni bokhorogo mindset khe tongna nangnai ta. Tini no sal je bwswk important, bwswk nangkukmani o salno pailna nango. Kabo chwng nok brum brum no sudo bo hai panda kaisa khaimani bising twiya. Nok brum brum no ang khe koina muchungo jotono tini salo chati sogwi phano kaisa mung phano mwchwngwi phano khulumwi tini salno nogo palai laikha hwnkhe bo belai chanai kaham wngnai. Tangwi hwnkha hwnkhe tini no salno chwng tamo khainai chwng abo kaisa phwrwngmani se do. Chwrairokno bo chwng bono phwrwng nangnai, chwrairokno bo saimano nangnai. Tini no sal tamoni sal tamoni palaijagwi tongkha hwnkhe hani bwsa achaimani mane tamo sanai bono chini joto hayungni no, joto state ni no, joto hasteni no je hani bwsa tongnairok. O bwsarokni bagwi no tini o salno palaijak tongo. Hinkhe tai kunu kok kwcharna muchung o salno rwksawi? Kunu kwcharna muchungo je chini je bororok, borokno ang koina muchungnai. Kaham khe pora lekha swrwngwi, kaham khe bijap rok bai kwrwngwi, joto borokno sana muchungo. Kaham khe chini o history rokno chwng buji nangnai, saimana nangnai, chwng bono cherima nainai, chini tamo tamo tong, tamo tamo samung tangjaknai tong. Aborokno kaham khe borokno ang sana muchungo, kaham khe pora lekhani bisingtwi khe study khaiwi, swrwngwi, chini je samung kwchai tongmarokno teibo phorna nangthung, teibo agugwi talangna nangthung, obono ang koina muchungo. Belai kheno hambai takhuk nono chwngno o nangkukmani kokrok kwchar rwma bagwi. Obo hai kheno norok choywi nai tongdi chini Yakhrai Nainukno bwskango teibo norok nugwi mananw. O chini aswk naithok tongmani, chini kanmung bwswk naithok, chini chamung bwswk thok, chini kokthai bo bwswk khwnathok, chini rwchapmung bo bwswk khwnathok. Abo se tini abor kwrwi kha, segwi twlang thangjak bai kha, habo twlang thangjak kha. Tini huk hugo chwng thangwi rwchabwi aroni mwkhwtwng makhwtwng wngkolok khulo khoro nini thaichung nini chakhumra kholo tini abo ahai salo kwrwi kha. Aboni bagwino a borok wngkha kha khamo, o naithok chaithok biyang kwmai thangmai kha hwnwi norok khwse khwnao rwchapmung rogono chwng. Bahai khe chwng chini kokthaino lobwi chini dukho kostono salai. Aboni bagwino kha hamlaiya, ang kha somo, hwnkhe kha som phano ang je kha somnairokno sao, tini nahai salo norok kha bachadi, tini nahai salo norok sichadi. Obo se chini culture, o hukumu mukumu, o culture, o tradition, o customary, bo se chwngno kwrak khainai, bo se chwngno revolution tubunai, bo se chwngno thansa khainai. O thansa ni bisingo se chwng je kunu banner o chwng thansa wng mano hwnwi chwngno borok phan rwi mano. Aboni bagwino ang omono kok kwchar muchungo taklani theme to norok saino mano, Indigenous Youth as a Agent of Change for Self Determination. Omo wngkha norok sikla siklirok, norok se nokni hano kiphilwi tubunai, norok se nokni hukumu mukumuno kiphil tubunai, aboni bagwino norok o change no tubudi, o environment no change khai tubudi, borok sekjagwi twlangmano norok abo tubudi. Tini chwng je khai tongnairok, chwng tini nukya phano wngmano, kintu norok tabukni simino o chobano choba khaiwi norok thwnao o self determination, je nijini sadin, nijini independent, nijini freedom, abo hai khe norok tubui manai. Abo tubudi hwnwi no tinini taklaini o theme obo. Oboni bagwi ang kwchangno muchungo sikla siklirokno norok phan thoni phaidi bwskango, khak ta beldi, mwkhang ta somdi, chini hano nwng ang jotono pal khai chini o raidano chwng haino hai tei tubui phai mankha, culture no revive khai tong mankha, salsa salsa chwng chini o hano chwng phirogwi mannai. Tinini sal 9th August, omo 1995 ni simi hayung gwnangwi joto hani bwsarok. Let me repeat, hani bwsa, aborigine, the son of the soil. Borok omo hai khe o salno hohom dodom khe palaio. Tamani homale 1994 23rd December o United Nation of India General Assembly o borok sakhlaiwi rokha, o hani, ha sakani, ha kotorni joto indigenous people rok borok o salno palai thung hwnwi nai. Boni motives, boni logic khe omo hai, chwng nukha, laibumano rwi sawi naikha hwnkhe kwbangma o ha o ha kotoro romdi Canada, Australia, tei kwbangma kwbangma New Zealand rogo kwbangma ha kotoro soi soi hani bwsarok twrwk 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 khe kwmawi thangbaikha. Boni bangwi borokni chumung kamung kok kwmawi thangmani yagulo borok komorna nai tongkha. Omo hai jorao no tini o United Nation Organization borok omo hai khe yapri ma sepkha. Chwng borokno mwthangnani hwnkha hwnkhe borokno chwng safeguard ma rwnai, constitutional safeguard ma rwnai. Boni bagwino tini bo omo hai khlaiwi nai, borok ain bo swnakha. Ain tini o Indigenous People Protection ni bagwi United Nation Organization General Assembly o Articles 1 to Article 46 jora safeguard. O safeguard o chwng nugo borokni identity preserve khainani, borokni economic development ni bang borok bai borokno self sustenance tei self determination khainani power, tei borokni aro je bolong holong tongmani natural resource, borokno borok sak kahamni bagwi naikini khaiwi nai borok samungo thepawani power, omo twi hairok kwbangma. Tei borokni kok, borokni huk kwmajak rokno tisanani bagwi. Chwng tini o nugo Tripura hasteo bahaino chwng tini o Joint Action of Civil Society bai khe tini o chwng Agartala o o program no khlai kha. Oro kok khursa thai tongo, sudu chwng Agartala o Joint Action Committee of Civil Society bai khlaijak ya. Khumulwng rogo dal bidal political party tei organization, student organization tei NGOs rok bo haino o salno palaio. Hani hwnmale o sal belai belai khe nangmani sal. Tini o chwng khlai lai kha Dosrot Bhavan o, o taklaini theme no twiwi nai. Sikla rok, sikla rok sima bachanai self determination, sakni desh no rokha khainani, sakni kok no rokha khainani, sakni kamung chumung kwmajak no tisanani bagwi. Tini bono chwng kwbangma sa kwrwng rok, kok kwrwng rok, elem kwrwng rok, kokthai kwrwng rok tini o team no kok sakhlai kha. Tini belai khe hambai ma rwo. Chwng Tripura haste kisisa jora, kisisa haste o tini o chwngbo hayung gwnangwi o salno palaima bagwi. Teibo ang paithago sana muchugo, Chini Tiprasarokni kwpal belai khe hamya. Chwng laibumano hai khe chwng nugo, agi chini aro bubagrarok bai cholejak, twiduljak, twma khe tabuk chwng minority wngkha, chwng tabuk borok kisa wng thangkha, phatar hani bororok phaiwi nai borok bangmani bagwi chini kamchum, chini culture, chini kok, chini sinimung, chini rang puisa, chini even the natural resource, bolong halong, jotono sekjarwk sekjarwk tong kosor tong kosor wngwi phaikha. Omono nahorwino General Assembly of United Nation bo haino ain pass khlaio. Hani bagwi tini o sal Tripura hao je chwng palaimani omo belai khe nangmani sal. O sal palaimani bisingtwi khe chwng tini o saklaini musugo Tiprasa lukurokno bishes khlaiwi nirok kha sidi sidi, nirok sakni raida, sakni right, fundamental right, nini constitutional right, safeguard tamo tamo tong boni, bono chwng rwksawi chwng phaidi, choba ma khlainai, thangwi tongmani hwnkhe chwng struggle ma khainai, survive khainani hwnkhe chwng struggle ma khainai, revolution ma khainai, choba ma khlainai. Boni bang jotono tiyar tongdi, chini hao chwng thangwi tongmani belai tabuk, belai belai khe tong kesep, hani bangwi jotono kobogo, tini o salni bisingtwi omono chwng lukuni thani o kobokna musugo. Tini ni ha salo chwng kha tungna nango, tongthokna nango. Jesa phano chwngno swklana naikho, jesa phano chwngno tola tikhlai naikho, phiyaba UN o chini bagwi je rights rikha, abono chwng implement khaina nangnai. O salno chwng sara bosorno chwng khatong khaja khe chwng ma palainai, obono chwng implement khaina bagwi chwng sorkarno pressure ma rinai, aboni bagwi chwng kunu kha thwina kok kwrwi, tini sal chini bagwi kaisa historical day, omono ani kok. Siklarok wngkha chini thinang, borokno chini je responsibility ma nahanai, aboni bagwi chwng kha banya kok kwrwi je wngna thangma khe wngkha, chini bagwi chini senior rok khai kwlangkha, abono chwng best khaiwi chini future ni bagwi safeguard khainani chini future ni chini siklarokni dai, aboni bagwi chwng kha banya kok kwrwi borok bo abono responsible ma nahanai, ang believe tongo, ang trust khaio je chini siklarok abono kaham khaina chini bobiswtno banchirani bagwi borok bwskang aguk phainai.